Kuv ntseeg tau hais tias muaj nej coob leej ntau tus nej yeej paub los yog kheev pom tus tij laug uas zoo zoo nraug ntawm no. Nws yog peb ib tug tub hluas Hmoob uas loj siab thiab zoo nraug, nws tseem yog peb ib tug daus TikTok. Kuv kiag los kuv kuj paub nws tsis tshua zoo tab sis mas kuv yeej pom pom nws cov clip los yog tias pom pom nws los lib TikTok qhov no kuv kuj tiv tam nws los ntev lawm. Tab sis hnub no kiag kuv lwm hauv Face lwm hauv TikTok qhov no ua cas yuav pom nej coob leej ntau tus nej muab nws cov clip coj los tso hais tias nws tau tag sim neej lawm, hais tias nws tau tso peb sawv daws tseg lawm. Thaum kuv los pom cov clip no kuj yog ib qho uas ua rau kuv tu siab kawg kiag na, thiab kuj yog ib qho uas ua rau kuv xav los ua daim clip no hais rau peb sawv daws kom peb tau mloog thiab tau paub mus ua ke. Nws tseem yog ib tug tub hluas uas hluas heev na. Kuv kuj tsis paub tias xyov nws muaj muaj poj niam lawm los tsis tau, tab sis mas tas li kuv ntsia xwb nws tseem kawm ntawv nyob rau mas has lais thiab nws tseem hluas heev. Tab sis ib ntsais muag xwb es cia li yuav tsis pom nws los lib TikTok rau peb saib lawm na. Qhov no kuj yog ib qho uas yog yus muab xav txog ntawm yus kev ua neeg, yog yus muab xav tias yus kiag los yeej zoo tib yam nkaus nws thiab xwb. Yus kuj tsis paub tias hnub twg yus yuav tso ntiaj teb tseg. Yus kuj tsis paub tias hnub twg yuav yog yus hnub. Yog yus muab xav li no lawm ces nws yuav ua ntau tsav ntau yam qhov khib, los yog tias nws yuav muaj ntau tsav ntau yam ua rau yus xav ntau heev na. Ib co ces kuj tias yog zoo li no lawm ces yus yuav rau rau siab khwv, ho ib co ces kuj tias yog zoo li no yus tsis paub tias hnub twg yuav zoo li no ces a tsij ua si kom txaus, a tsij mus ua tej yam uas yus tsis tau ua dua. Tab sis qhov no ces kuj khwb kam ntawm tus neeg uas nej yuav xav thiab txiav txim siab xwb. Tab sis ntawm kuv lawm ces kuv xav hais tias ua ntej tshaj plaws ces ua yam yus nyiam no na. Kom nco qab ntsoov li ntawd, peb sawv daws peb yuav tsum tau xaiv yam yus nyiam ua kom ob hnub txog yus hnub es kom yus tsis txhob tu tu siab hais tias tseem tshuav ntau tsav ntau yam los yog tshuav yam yus nyiam uas yus tsis tau mus ua los yog yus tsis tau mus ntsib, los yog yus tsis tau mus ua si qhov ntawd los yog li cas ntawd na yom. Tsis hais kev kawm los yog tsis hais dab tsi li. Vim hais tias peb yeej tsis paub tias hnub twg peb yuav ncaim lub ntiaj teb no tseg. Thaj thab tias peb twb tseem hluas hluas na yom, tsis txhob vaib cais na, peb tseem hluas hluas los peb yeej tsis paub li na yom. Ib yam tej laus hais tas li hais tias tawm tsau yeej tsis pom tom ntej, peb yeej tsis paub tias hnub twg yuav yog yus hnub. Tab sis mas qhov zoo tshaj plaws ces hnub no yus nyiam dab tsi, yus xav kawm dab tsi, yus xav paub dab tsi ces yeej meem kawm, yeej meem paub mus, yeej meem xub mus, kom ob hnub yog yus muaj mob muaj nkeeg los kom yus tsis txhob tu siab tias o cas kuv twb nyiam nyiam qhov ntawd, cas kuv tsis mus kawm xaim ntawd, cas kuv tsis mus ua qhov ntawd, kuv tseem los ua tej qhov kuv twb tsis nyiam, zaum no kuv zoo li no lawm thiab cas yuav tu siab luaj, yuav khuv xim yuav luaj. Kom yus tsis txhob muaj qhov nroo li no kom yus tias o, txawm yus zoo li no los yus yeej pom cai tias yus twb xub los tiam thij lawm, thiab yam ntawd twb yog yam uas yus nyiam thiab yus rau siab ntso ua nws los, tab sis txog tam sim no yus zoo li no lawm ces yus yeej muaj mob muaj nkeeg li no los yus yeej tsis tu siab, yus yeej xub los tiam thij lawm, kom yus tsuas xav li no xwb. Thiab ib qho ntxiv kuj yog ib qho uas ua rau kuv hnub xwm tau hais tias peb yuav tsum tau xa dees khuam haj me ntsis na yom, peb yuav tsum tau xa dees khuam haj me ntsis. Qhov no ces kuv hais rau peb niam peb txiv na yom, muaj nej coob leej ntau tus ces tej zaum nej yuav tsis quav ntsej tso nej niam nej txiv, tab sis mas nco qab ntsoov tias nej niam nej txiv yog tus hlub nej tshaj, lawv tso nej los loj li nej, yug nej los loj li nej. Muaj coob leej ntau tus li kuv pom peb cov tub hluas xab maim no, ntxhais hluas xab maim no, peb yeej tsis quav ntsej tso peb niam peb txiv, peb yeej tsis hais lus zoo rau lawv, peb yeej tsis quav ntsej tso lawv, tseem dhuav dhuav lawv. Tab sis nco qab ntsoov tias lawv los tsis paub tias hnub twg yog lawv hnub na, nco qab ntsoov li ntawd na. Tsam ob hnub yus xav txog lig ces thaum no yus pes pom luag tej lawv hu lawv niam ua cas yus tsis muaj nrog lawv lawm, yuav tu siab, thaum no yus tau qhov tu siab thiab twb lig dhau lawm. Thiab ib qho ntxiv, yus li yus tsis paub tias hnub twg yuav yog yus hnub na, ces yus tsum hlub lawv tiam thij. Tsam ib pliag yus mob sawv tsis taus li yus mam los tu siab tias o, cas tshuav qhov no twb tsis tau yuav rau yus niam yus txiv, tshuav qhov no tsis tau yuav rau tus neeg yus hlub, tshuav qhov ub qhov no, ua cas thaum ntawd yus lam xav tau li ntawd yus tsis ua tej no no ces thaum no nej yuav los tu siab na yom. Ces kuv xav tias peb hlub tus twg ces peb yuav tsum tau xa dees khuam haj thaum yus tseem muaj txoj sia no, sib pab sib pab thaum yus muaj txoj sia no. Tsis txhob tos txog hnub uas yus twb mus lawm ces thaum no ces yeej tsis muaj dab tsi kaj khwb li lawm na yom. Txhua tsav txhua yam ces nrog yus mus tag.